amigos de Top Garage SB. En esta ocasión les vamos a mostrar cómo hacer un verdadero diagnóstico de un motor, de un vehículo. Recordarles de que no solamente hay que medir compresiones quiere decir que el motor está en óptimas condiciones. Cabe mencionar que este motor tiene 240 PSI en cada cilindro, pero tenemos misfire en el cilindro 4. Ya se le cambió bobina, se le cambió bujías, inyectores en otro taller, pero la falla persiste en el cilindro 4. Aparte de las compresiones y demás cambios que se le ha hecho a este motor, hay otra prueba que es la prueba de fuga de presión en el cilindro. En esta ocasión les vamos a mostrar. Aquí le hemos conectado una manguera en el cual tenemos este acople fácil. Vamos a conectar nuestra manguera de nuestro compresor de aire y vamos a inyectar directamente aire al cilindro. Claro, alguien tiene que estar sosteniendo el cigüeñal para que no se gire y el pistón tiene que estar en la posición de compresión para que no vaya a fugar el aire por las válvulas. Vamos a ver. De ya estamos escuchando que hay una fuga acá en este cilindro, en el cilindro 3. Le estamos inyectando al 4. Tenemos fuga en el cilindro 3. Vamos a poner agua. Solo por manera didáctica, sí, que he comprobado que tenemos fuga. Ahora vamos a hacer otra prueba. Vamos a ponerle una bujía al cilindro 3 y vamos a ver qué otro comportamiento se da. A ver si tenemos fuga de presión por el sistema de enfriamiento. Eso lo podemos notar en el recipiente de llenado del refrigerante. Ahí podemos notar si está saliendo burbujas. Vamos a ver. Vamos a poner la bujía. Ahora volvemos a hacer el mismo procedimiento y vemos qué sucede. Ahora tenemos fuga en el escape y en admisión. Aquí podemos notar, vamos a ver acá. ¿Y podemos escuchar? ¿Qué significa esto? Significa que las válvulas de admisión no están cerrando correctamente. Vamos al escape. En el escape tenemos que escuchar si está haciendo ruido. No, en el escape no está fugando. Solo tenemos fuga en las válvulas de admisión. Y ese es el verdadero método para que podamos comprobar si nuestro empaque de culata, si la culata está buena en un vehículo. Bueno, locomotores, ahora que ya tenemos ubicada la falla real de este vehículo, mis mecánicos locos y yo vamos a proceder a reparar este motor. Y recuerden que la culpa no era mía, de cómo lo trataban y cómo venía. Bueno, amigos, ya desinstalamos acá la culata. Vamos a verificar el empaque. Podemos notar que está quemado. Pueden ver el color que tiene a las orillas. Sufre un sobrecalentamiento. Vemos también que los pasos de refrigeración con los de lubricación se han unido. También los pasos de compresiones del 3 y el 4 están unidos también. Pero no solo va a quedar acá el problema, sino que tendremos que mandar la culata al torno rectificador para que verifique el estado que se encuentra realmente esta culata.
Vemos que en estas partes hay corrosión. Podría decir de que ya rectificaron esta culata en alguna ocasión. Se puede notar en las marcas que ya están más delgadas. Las válvulas están bien quemadas. Son señas de que han dado quemando agua. Bueno, vamos a mandar al torno rectificador y que ellos den el dictamen de esta culata si soporta una reconstrucción o nos va a tocar sustituir esta culata. Sincronizar el motor de este Chevrolet Aveo. Cabe mencionar de que los Aveo 2010 arriba, el Chevrolet Cruze, el Chevrolet Trax, el Sonic, tienen el mismo sistema de distribución, por lo cual son muy delicados, no se puede sincronizar a puro ojo o a experiencia, porque son las dos poleas son variables. Esas poleas pueden quedar en diferentes puntos, tú los puedes ver de que están realmente sincronizadas, pero en sí los punteros nunca coinciden. Entonces, para saber el ángulo de desigualdad necesita una herramienta especial. Por eso te vamos a mostrar lo que se debe de ocupar para sincronizar este tipo de motor. Tenemos una polea, esta es para la polea del árbol de levas de admisión, ya que tiene este vaciado. Es para que acople justamente en la polea. Aquí tenemos una línea, que es una muesca, que es la que va a coincidir con el puntero de esta polea. Luego tenemos la polea del árbol de levas de escape. Primero pones esta aquí tiene el tope, y luego pones esta que ya tiene su guía. Obviamente este va a pegar con el otro puntero de la otra polea. Podemos notar que este diente con este no coinciden, o sea que en las marcas quedan corridas, no quedan exactas. Ese es el problema de muchos Chevrolet que nos han traído con fallas, es porque los mecánicos a puro ojo han sincronizado los punteros y eso no es así, se ocupa esta herramienta. Luego ocupamos una platina de bloqueo para la parte de atrás de los árboles de levas. Los árboles de levas tienen una muesca plana que ahí tú metes estas dos patitas y queda justamente bloqueado. Eso no permite que el árbol de leva se mueva, porque el árbol de leva con la polea no son fijos, ellos se mueven. Así que tienes que utilizar todo este kit de herramientas para poder sincronizar. Tenemos el bloqueador del tensor de sincronización, el bloqueador del tensor de la faja de accesorios, tenemos el bloqueador del cigüeñal. Esto sirve para bloquear el volante de inercia, el flywheel, y este sirve para mover el tensor de la faja de accesorios. Bueno amigos, aquí podemos ver la parte trasera de los árboles de levas de admisión y de escape. Acá, justamente en esta parte, tenemos unas muescas donde se introduce la platina para bloquear los árboles de leva. Además, para completar y corroborar de que el cilindro 4 lo tenemos entre la P valvular, vemos las levas, vemos la posición que están semiabiertas. Ahí ya tenemos más que seguro nuestro pistón 1 en posición de sincronización. Para eso es nada más. Ahora veremos la parte frontal. Aquí tenemos esta imagen de cómo sincronizamos los dos piñones. Ahí lo hacemos más grande para que podamos ver exactamente que los punteros no quedan justamente alineados, sino que hay una desigualdad, pero con la herramienta se hace correctamente la sincronización. Bueno amigos, ya tenemos encendido el motor de nuestro Chevrolet Aveo Ecotec 1.6. Cabe destacar que este vehículo lo habían diagnosticado que era la computadora la dañada. Ya en 3 talleres habían dicho lo mismo. La computadora la que no servía se recalentaba y perdía señal en los inyectores y en la bobina múltiple.
claro, le habían cambiado la bobina, habían cambiado bujías, habían cambiado inyectores y la falla persistía. Vino a tocar HCB, hicimos un diagnóstico y eso es lo que realmente tiene que valer, no la reparación, lo que vale es el diagnóstico, porque de eso vas a partir para lo que vas a invertirle a tu vehículo. A este cliente le hicieron gastar en bobina, en inyectores, en bujías y cobraron diagnóstico. Cobraron el cambio de las piezas innecesarias. Aquí pedimos un buen diagnóstico y una solución. Podemos ver y escuchar, el motor está estable. El motor hasta se apagaba. Podemos observar de que ya no tenemos presencia de check engine. Antes teníamos check engine intermitente y teníamos código P0300 y misfire en el cilindro 4, que fue donde teníamos dos válvulas dobladas y teníamos también el problema del empaque de la culata. Así que amigos, les hago la atenta invitación de que no se dejen guiar o llevar únicamente por el precio que les están dando en los autotalleres, porque les cobran mucho más barato, se van a dejar ir. Por eso no quiere decir que nosotros cobremos caro, cobremos lo justo y hacemos un buen diagnóstico para que podamos determinar exactamente la falla de tu vehículo. Así que estamos a tus órdenes.